Meeqqanut inuusuttunullu isumaginninnermut tunngatillugu Kommuneqarfik Sermersuup Danmarkimit ikiorneqarnissamik kissaatini isumaginninnermut naalakkersuisumut tunniussimalerpai. Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik sullissisut amerlanerusut ilaatigut kissaatigineqartut Martha Lund Olsenip oqaatigaa. Ikiorserneqarsinnaagutta ukua sulianik kinguaattoorutigut, tassa socialfaglig undersøgelse. Meeqqanut ataasiakkaanut misissuinerit taakkua tamaasa pigilersinnaassallugit, taamaalilluta suliatsinnut, suliassatsinnullu malinnaalersinnaassallugit. Nuummi Aasiannilu sømandshjemmit nalliuttorsiutigineqarneri aamma nutaarsiassaatitta ilagaat. Marlunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Angut inuusuttoq 21-nik ukiulik Sisimiut eqqaani Itillip Kangerluani aasarsiortarfimmi ipisimasoq ataasinngornermi nassaarineqarpoq. Sisimiut eqqaani Itillip Kangerluani Eqalungaarsunni ipisoqarsimasoq Aasiaat Raatiuat VHF-ikkut ersernerluttumik nalunaarfigineqarsimasoq Sisimiuni politiit Aasiaat Raatiuanit ippassaq ataasinngornermi unnukkut arfineq-marlunngulernerani kalerrinneqarput. Tamatumalu kingorna politiit qulimiguulik Kangerlussuarmit politiinik qatserisartunillu inuttalerlugu ajutoorfiusumukartippaat. Illersornissaqarfiup nittartagaa naapertorlugu angallat alla ajutoorfiusumut siulliulluni apuussimavoq, inullu imaanut nakkarsimalluni ipisimasoq nassaarisimallugu. Kisianni tassa taqqamani aallaarsimaaqataasut aamma helikopterimi inuttat napparsimmavimmilu sulisut annaassiniarnerigalui kinguneqanngitsoorput, Qeqqata Politiivini pisortaq Johan Davidsen oqarpoq. Angutip inuunera ataasinngornermi unnukkut qulip qaangilaaraa annaanneqarsinnaanngitsutut nakorsanit nalilerneqarpoq. Qeqqatalu politiivi ipisoqarsimanera pillugu suli misissuigamik annertunerusumik oqaaseqarsinnaanatik ilisimatitsipput. Meeqqanut inuusuttunullu isumaginninnermut tunngatillugu Kommuneqarfik Sermersuup Danmarkimit ikiorneqarnissamik kissaatini isumaginninnermut naalakkersuisumut tunniussimalerpai. Ilaatigullu tarnip pissusaanik ilisimasallit isumaginninnermillu siunnersortit pisariaqartinneqarmata Kommuneqarfik Sermersuumit noqqaassutigineqarput. Underskriftindsamling. Piviusulersaarutip Byen hvor børn forsvinderip DR-ikkut upernaaq takutinneqarnerata kingorna Kommuneqarfik Sermersuup meeqqanik inuusuttunillu sullissinera isornartorsiorneqarpoq. Kingunerisaanillu naalagaaffimmit ikiorneqarnissaq noqqaassutigineqalerpoq. Kommunimiillu ikiorneqarnissamik kissaatit isumaginninnermut naalakkersuisumut tunniunneqaqqammerput. Atorfiit 17-it inuttalerneqarnissaat kissaatigineqartut ilagaat. Tasiilami isumaginninnermut siunnersortit sisamat tarnillu pissusaanik ilisimasallit marluk. Nuummi inunnik isumaginninnermut siunnersortit qulingiluat. Paamiuni isumaginninnermut siunnersorti ataaseq, tarnillu pissusaanik ilisimasalik ataaseq aamma pisariaqartinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik sullissisut 17-it amigaatigineqartut pissarsiarineqarsinnaassappata inunnik isumaginninnikkut sullissinermi kinguaattoorutit aaqqiivigineqarsinnaalissasut pilersaarusiortoqarsinnaalissasorlu meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfimmi pisortap Martha Lund Olsenip naatsorsuutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumiit ikioqqunissamik kissaatitik naalakkersuisumut tunniussimalereerpaat. Inunnut tunngassuteqartunik misissuinermi, tassa socialfaglig undersøgelse taasartagaat, tassunga kinguaattooqqagatta maani Nuummi aamma Tasiilami. Nuummi arlariinnik inunnik isumaginnittoqaraluartoq kommunimi sullissisussanik amigaateqartuaannarnera meeqqanut pisariaqartitsisunut sullissinissamik pilersaarusiorniarnermut sunniuteqarnerluttarpoq aamma Tasiilami. Ikiorserneqarsinnaagutta ukua sulianik kinguaattoorutigut, tassa socialfaglig undersøgelse. Meeqqanut ataasiakkaanut misissuinerit taakkua tamaasa pigilersinnaassallugit, taamaalilluta suliatsinnut, suliassatsinnullu malinnaalersinnaassallugit. Kommuneqarfik Sermersuumi suleqatigiit misissueqqissaartartut tallimanik sulisoqartoq amigaatigineqarpoq. Taakku pilersaarusiornermik suliaqartussaapput, meeqqallu ataasiakkaat ikiorneqarnissaannik pilersaarusiortartussaallutik. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut inissinneqartussanullu suliat killiffiinik suleqatigiit suliaqartussat sisamat kommunimit aamma amigaatigineqarput. Tasiilami meeqqat 182 angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasutut maajimi allattorsimapput. Avataaniillu isumaginninnermik siunnersortinik tikisitsilluni sulisitsineq Kommuneqarfik Sermersuumiit misilittagaqarfigineqarpoq. Siunnersortit marluk Aalborgimeersut Kommuneqarfik Sermersuumi sulisinneqarmata. Upernaaq Aalborgiminngaanniit ikiortinnitsinni tamanna takunikuuarput. Misilittagaqartunik taamatut sulinermi, suliaqartunik, maani aamma sulisutsinnut iluaqutaasorujussuupput aamma suleqatigalugu, oqaloqatigalugu qanoruna iliortartusi, qanortoq soorlu taamatut. Nunatsinni isumaginninnermut atatillugu suut pisariaqartinneqartut ajornartorsiullu qanoq annertutigineranik paasissutissat amigarmata Isumaginninnermut Naalakkersuisup maajip naajartulernerani kommunit piumaffigai kissaatitik juulip 15-ianni kingusinnerpaamik nassiutissagaat. Kommunit taama periarfissinneqarnerat Kommuneqarfik Sermersuumiit iluarisimaarneqarpoq. Isumaqarpunga ajunngitsuusoq, kommunit tamakkiilluta ataatsimut taamatut suleqatigiinnissatsinnik aamma ineriartortitseqqinnissatsinnik periarfissinneqassagatta. Immaqa aamma taanna Socialstyrelsip pilersinneranut tamakkua aamma peqqutaanikuugaluarput. Tasiilami meeqqat pingasuugaangata ataaseq kinguaassiuutitigut atornarlunneqarsimasarpoq, meeqqallu affai inunnik isumaginnittoqarfimmut nalunaarutigineqarsimasarlutik. Arnat isikkamik arsarlutik maani Nuuk Stadionimi pissartanngorniullutik ippassaq aallartipput. Aningaasaqarnikkut angalaniarnikkullu akimmiffeqarneq peqqutaalluni holdit sisamaannaat peqataatitaqarlutik. Kalaallit arsaattartut kattuffianneersoq Lars Jørgen Petersen oqarpoq. Arnat isikkamik arsarlutik pissartanngorniunnerat bronzinnanniunnissaallu KNR TV-kkut tallimanngorpat aggustip aappaanni aallakaatinneqassaaq. Europami kiarujussuarnera nunatta avannaanut annguppoq. Upernavimmiut Ilulissarmiullu sisamanngorneq tikillugu nunatsinni kiassiornerpaassapput. Silaannaap kissartup nunatsinnut anngunnera nalinginnaasuuvoq, maannakkulli kiannerungaatsiartoq silasiortoq DMI-meersoq Jens Lindskjold oqarpoq. Naak silaannaap kissartup sermersuaq qarsukkaluarlugu kissassutsini annertooq suli pigivaa, Jens Lindskjold oqarpoq. Kaffi, teekaagillu Nuummi Sømandshjemip eqqaani ullumi ilaatigut sassaalliutigineqarput. Sømandshjemimmi Nuummi Sisimiunilu ukiut 50-it matuma siorna pilersinneqarsimaneri nalliuttorsiutigineqarput. Pisarnermiit allaanerulaartumik Sømandshjemimi sulisut ulloq aallarnerpaat. Sømandshjemimi ukiuni 50-ini Nuummi Sisimiunilu atuuffeqarsimanera ullorsiutigaat. Det er meget specielt. 50 år, det er meget. Jeg er ikke engang selv 50 år. Ullumikkut ulloq immikkut ittuuvoq. Ukiut 50-it amerlaqaat. Uangaluunniit suli 50-inik ukioqalinngilanga. Taamaammat ukiorpassuupput. Oqaluffiup oqariartuutaa siammarterusupparput, Evangeliu. Tamanna ukiuni 50-ini periarfissarisimagatsigu nuannaarutigaarput. Jeg har haft mulighed for i 50 år. Ulloq taakkununnga isumaqarluarmat nalliuttorsiutaallunilu sassaalliutissat assigiinngeqaat. This one is melon. Una meloniuvoq. Naasutut ilusilersorpakka. Ullorsiornitsinnut atatillugu kusanartumik timmiaraliorpunga. Anniversary. Sømandshjemip nunatsinni pilersinneqarmalli upperisap kristumiuussutip oqariartuutaa inuiaqatigiinnut apuunneqarnissaanik siunertaqartoq Sømandshjemimi pisortaq oqarpoq. Ja, jamen den ene her, det er Aap, una aappaa lagkagiuvoq nalinginnaasoq, vaniljecrememik akoqarpoq, hindbæretalimmillu mamalaartaqarluni. Aappaa iffiamik lagkagiliaavoq, taannalu Sømandshjemip tusaamaneqaatigaa. Kristumiuussuseq inuiaqatigiinnut assigiinngitsutigut apuunniartarpaat. Vi har Angerlarsimaffeqanngitsunut naalagiartitsisarpugut. Tamakkununngalu ilaatigut ullaakkorsiortitsisarluta. Inunnullu tamanut ammasumik aamma naalagiartitsisarluta. Åben andagt for alle i byen. Kikkunnut tamanut kaffillerneq aallartimmat seqinnilerpoq, kaffisoriallu imaaginnavipput. Danmarkimiillu kaffisoriartoq ilagaat nunatsinni 1992-imiit 1994-imut biskoppiusimasoq. At jeg får lov at være med til en fest, som rækker ind i fremtiden, som ikke bare Nalliuttorsiornermi kingumut kisimi qiviarnerunngilaq, siunissamulli aamma appakaatitsisuuvoq. Unalu nalliuttorsiorneq Sømandshjemip Nuummi atuunneranik aamma sillimmasiineruvoq. Kaffisoriallu allat sassaalliutigineqartut mamarilluarpai. Nuanneq, inoqanarnaq, ilisarnartorpassuit, taasoq, nerisassat nuanneq, ima, sassaalliutaa nuanneq, makkua. Sisimiuni Sømandshjemmi qanittumi ukiuni 50-inngortorsioqqammersoq Sømandshjemmimi pisortap ilanngullugu oqaatigaa. Aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaamiit Aasiaat tungaanut seqinnissaaq 13-it 20-llu tungaanut kiassalluni. Sumiiffiit ilaanni kangisimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuiallunilu putseqqaariarluni ullup ingerlanerani seqinnilissaaq, 10-it 15-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinnarissaaq 15-illu missaanni kiassalluni. Ittoqqortoormiini putsissaaq seqinnilaartarsinnaassallunilu, tallimat 10-llu akornanni kiassaaq. Tassalu ullumikkut marlunngornermi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.